Taata webale habw'ekiro kya hati, webale habw'oburungi bwawe, webale habw'obulinzi bwawe, webale habw'embabazi zaawe. Oli Ruhanga ow'amaani, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Ensi nizikuramya Mukama, iguru nirikuramya, bamalaika nibakuramya, naitwe abantu Mukama, ntwegaita halibo ntugamba osemeriire kunyumizibwa. Webale habw'ekitiinisa kyawe omu bwomeezi bwaitu. Webale habw'okulema Mukama w'abakama. Ekiro kya hati Taata ntusabira abantu boona abaagwire Baaruga mu kujunwa, baagenda mu by'ensi. Taata, omu ibara lya Yesu ntusaba embabazi zaawe zibagarre, Mukama w'abakama, zibagarre, ai Yesu. Baibuli neegamba, Mu biro bya hanyuma, otakaizire, Mukama, abantu baingi oku engonzi zaabo zirifuka. Taata, omu ibara lya Yesu, ninsabira buli muntu weena ow'engonzi ze zifukire, engonzi za Yesu omuli we zifukire. Taata, ninsaba Omwongeremu amaani. Omuhe amaani gaawe g'Omwoyo Arikwera, gamwimukye kuruga nambere ali hayagweriire hoona. Mwoyo Arikwera wa Mukama, tugirre embabazi ekiro kya hati. Bungira buli muntu weena, Mukama, ayayemeriire mu kitebe ky'abantu, yakwikiriza nk'Omujuni we, baitu hati agarukiriire, hati alemere kwikiriza enjiri, hati bimulemeseze eby'ensi bimusibiireyo. Mu ibara lya Yesu, Taata, Teekaho omuhanda nambere hatali muhanda, teekaho omuhanda nambere hatali omuhanda, Mukama nambere omunyanzigwa amwitiire emihanda yoona ey'okugaruka omu kujunwa, Mukama mugirre embabazi, mugirre embabazi, mugirre embabazi omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mwoyo Arukwera habwokuba oine amaani, oine obusobozi, oine ekitiinisa, kandi oine oine amaani agakusobora kwimukya omusaija onu, omukazi onu, omwisiki onu, omwojo onu, n'omwana onu okuruga mu kugwa kandi n'omwemereza amaguru ge omu ibara lya Yesu, n'omwemereza ha kigambo kyawe omu ibara lya Yesu, n'omwemereza habw'amaani ag'Omwoyo Arukwera. Mwoyo Arukwera wa Mukama, abagwire ensazi kiro kya hati bagarremu amaani omu ibara lya Yesu. Abagwire baruga ha kumanya omusalaba gwa Yesu, ha kumanya okujunwa, bagarremu amaani ekiro kya hati Mukama. Begarurre Mwoyo Arukwera, begarurre ow'embabazi. Yokya byona eby'omunyanzigwa abaire abasibire amaiso gaabo. Mukama, leka amaiso gaabo gatandike okurora ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Leka amaiso gaabo gatandike okurora ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Bungira buli omu weena, Mukama w'abakama. Bungira abo boona abaagwire baaruga mu kujunwa. Ekiro kya hati bagarre buhyaka omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati ganyira eby'okusiisa byabo, Mukama w'abakama. Ekiro kya hati bahe amaani kwemerra nk'engabwa ya za Yesu Kristo, kwemerra nk'ekicweka eky'ihe lya Yesu Kristo eky'ebiro eby'empero. Mukama ninsaba omu ibara lya Yesu, obwomeezi bwabo butalibura. Mukama ninsaba omu ibara lya Yesu, obwomeezi bw'omuntu onu ounkusabira butalibura Mukama, atalimalirra agenzere mu gehena. Baibuli okagambira abegeswa baawe Mukama mu Matayo ngu obwire obulihika Mukama olyahura embuzi ozihe hali entaama. Mukama ninsabira omuntu onu, ninsaba atafooka mbuzi Mukama, ninsaba atafoka mburabuzi, baitu abe entaama, agende mu iriisizo lyawe, agende mu bukama obw'omu iguru obutahwaho. Mukama ninsaba, ninsabira omusaija onu atafeera mu kibi kye. Ninsabira omukazi onu Mukama atafa ategarukiremu. Ninsabira omusigazi onu Mukama ataburra kimu omunyanzigwa atamubuza. Mukama ninsaba omu ibara lya Yesu nambere omunyanzigwa abasibiire basumurreyo, sumurrayo omwisiki ogu ayali ajunirwe Mukama aijwirwe n'Omwoyo Arukwera baitu hati yabijwaha. Mwoyo Arukwera mugarremu amaani. Mwoyo Arukwera mugarremu amaani. Mwoyo Arukwera mugarremu amaani, amaani ag'okusaba, amaani ag'okusoma Ekigambo, amaani ag'okwegarukamu ebibi, amaani ag'okuhinduka kuruga mu bibi. Nitukusiima Mwoyo Arukwera habwokuba oine amaani. Nitukusiima Mwoyo Arukwera kati omwana onu taija kufeera mu kibi kye, omusaija ogu taija kufeera mu kibi kye, omukazi ogu taija kufeera mu kibi kye, omusigazi ogu n'omwisiki ogu tibaija kufeera mu bibi byabo omu ibara lya Yesu. Mukama webale habw'okujuna. Mukama webale habw'okubagarra. Mukama webale habw'okubarumiriza. Mukama ntukusiima habwokuba Omwoyo Arukwera nabarumiiriza ekiro kya hati kandi nabagarra omu kubaho kwawe. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa habwokuba ninyikiriza nti binu byona obikozere okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.